Ә киләһе беҙҙең сығыш яһаусыбыҙ бөйөк, бөтөн донъяға билдәле Индия яҡтарынан килеп еткән. Шулай итеп ҡаршы алығыҙ һеҙҙең алдығыҙҙа беҙҙең киләһе сығыш яһаусыбыҙ Анил Мухаметшин. Әле нәмә кәрәк монда дип йылышмағанығыҙ әле. Уйламанығыҙ инде минең килерҙе. Шулай итеп беҙҙең география уҡытыусы Сәғидә апай күрһәтә. Мин Биләр районы Зөяк ауылынан. Әртисләр ауылынан. Минең анда әртисләр күп. Искәндәр генә үҙе нәмәкәй тора. Гүзәл. Салават. Хәҙер бына аларҙан ҡала мин. О! Һеҙ вообще күп. Шулай итеп, мин Биләр районынан, Зөяк авылынан, Анил, миңә 29 йәш. Тимер юлда машинист булып эшләйем. Был тавышты һөйләһәң, Мин география укытучысы була. Мәктәп елларын һөйләү килә һеҙгә. Сөнки был укытучының тавышын гомерҙә.